Habakran hagajing alang pan jingkersyan nagbentaw kurtong ka Voice of the People Party haka election MDC na nong spung soyong constituency kaban salong haka arpuway terik urempang arja arpusan kata uba ban perkhat nong rang hamau lai teng haka hendru terik urempang arja arpusan uba arden mela basayong moy u president ka party ulaong. Bagi seng riulum na gajala kila du jingsyan ya hapat ba bat kumta menta ka kenti kila pai khmat bet ka VPP. Ulaong bagi seng riulum ki biya tray lang bat ke NPP hagis nam ki beladap ki kren benchwa ke election bat hadin ke election pat ki let so banya tray lang bat kani ke pendam bat penlong yo ba presiden tensong usembut menteri rang ba kajala bat state president ke NPP ban berngam pensyong tenum bas. Shosho ba ardan ulaong ba wat lakat taru kini ki seng riulum kim le ran bat ki ong lelei lada syong tenum bas namar sngau pengat. Ulah kentui ki pat ba nong kersan ban long ki bas kem jing mod bat ka party bat ban long ki ba yaisha bat ban om tieng ya ki jing sha berngam ha ki bas ngau don bor Yelai ilut ya ke jinglong ya ke dur ke tar ke shisha jong kita ki seng rulu ani ha ka por election bagi wan pen hakmat jingi pat ba ya ke kongres ani ya ka por election bagi wan pen hakmat jingi pat ba ya ke NPP ya ke PGP ndara ada election pat la de sinsharu kongres ru le sno alang Lalu sensyaru NPP rulik senok lang. Talawan biang ke election, pen biang ke kongres, pen biang ke NPP, pen biang ke BJP, tang ban supen bit pa. Ndala de election lek senok biang bat kita kisah. Kabala penlong ye ki nongelam, jong ke NPP pakin da pitar, lep ya ke ke jingle, jong kita kiseng rilum ki baya trailang bat ki barosan siposnem. Kaya kepala penlong yo deputy chief minister bonong sali barok san snem don lang bat ni haka sorkar ya trelang ya telun lang ya bam lang ya diksha lang menta por election pi kenok betang yangi ap telah dep election ladang empat pensyong tenum bos sirhi katam de baong ma katam de baong mengi ke BPP ong kinong yelam Jong ke NPP ya kitu hiki lang merosan siposnem. Kini kinong ilam seng rilum hai cakap bikin kendit pendri wah aku nunggu tasya mo. Oh bikin kelaka bobot. Lanis nguleran keren kok penban. La hatu numbos kain kampengat. Dom uni upat pak muka. Nah kata-kata uni upat pak orang di setang BPP ke seng trairi ke shisha. Kasing rilum ka bangilaban syania ya menta bat menta ngilarai kot longkat balong ngin ai ka jigersan ya ka Voice of the People Party bati kata ka penlong ini bangi ngin bu ya kata ka thong nyopo na ka shispa ko ki pat babi namar kata tau kumbangi jong baga jing job ka jingi ya ka MP kamne ka bagot ka detang ka jing sedang baga jing job ka jingi ka MDC ka ka jing pen scam ya ka ai ka ngila sedang nadu nang tay naka MP election. Namar kata kumbadon kiba penyesrim. Kiba ang baka PPP kala dat job ya ka quarter final kabamut ka MP election. O la ka job saya kani ka MDC election long kumbakan job ya ka semi final. But larakin job ya kani ka semi final kin rasuk ya ka final. Tau ay baka job kan menta kalamat ya ka tu politics kaba ong klem kiat klem pisa lani kaba syupen hui hai bat kaba penjot iki kon samla kaba pen pajing pat semem ino stang dagadi kaba ngin pinya tali in hikai ke jie in hikai ke jine tali in hikai ke jikot in hikai ke jiklan juga jadri bai long kumno ki long di mandi ke ju nama ta hakani ka por kaba ta la phi ki pat ba hi phi so tho bak ai kaba ngi kran ka dung ka tra i ka men sim ke ju so day wat num pakla rai kumbakan di riu long kami ka rai wat num pen pakla wat num ai baka donut kan thai shoi ka kti kan thai shoi em met bat men sim bat kti bat kejak ha upra ngam dot kam ban puslai nganom pai syakadiang nganom pai syakamon lada don ki ong na satai oh tu pra satai long ye em le ite shani na slutu long nam long e de don tang marui ah upra mai lada ngi scam kum kata ka chimut klem update in sinsha yang ni ka ri ka chu Kasimpor haduk katras nem ya ki pat ba ban bud iki nongelam ki jingi ki ba ki ban yo no ela ka jong jela lastang na du snem kat kandai spa sampusau ka sarkar India ka aing ye du snem kat kandai spa nyo kwa katras nem ki pat ba treng ki bud iki nongelam bangin yo yang ni ka jela ka pura ni tang lai snem ni ma se ban sha ba ki nongelam mo nama tang hin sha shitam se
Ai kita giba berngem rei ke por kan poi. Shano pin tap ya kata ka hok ka jo pai ba. Ka Emily scheme kam dei ka nong kenti jung Emily bunong na le ka to manem. Kumnu punon kamu hak pentip i phiki pai ba la da bakla kata ri kam bam sap. Baka parti kan map ini bukum kita. La da sinsha. Baling inti. Nama kata ku ki pai ba. Long giba shur. Snotu playing kani kani ka sinsha pai ba. Ka bangaru ngadon ye benta ka frau. Da ka bangar Shimki ayah election, namdai pan syatit. Apa bijit namar apa biok pisah kam dei kajing jit kadai kajing syatit. Para belah syatit kemau ngin jam tau. Naru beriu lah tau kerpang yo beriu, ubu ya kekenan beriu, hapok ketian yo beriu. Bau beriu sensyar ya ke pertai barok, ke barok kita hapok kajing penyak, kajing pek kajing beriu, ke barok. Larangi ngila dino, ikan sting ya kata dor kajing. Yenum don yang kata ke burom nani ke dor akan lombri mangri. Rupai ba usmuhun nonton abiang gato. Lada usmuhun iki kam ndre usmu kwa pentemai rupai ba udon ke boro tangin jit na doing alat lem. Mdan bala ban kli jingkli ya kata ke bor bat ka rai ke jung upai ba. Kata ka bangingi kwa papin snoto. Hendrei gini gisngi ki mementah bangan lek keleng gari kasi jaintia. Ngayo snow bagi pai ba ki ong ba. Baar dan deu Emily ulah sedang berngem beriu tapi yang isi ni mau beriu berngem wong ala daun job tu kandidat jonga pinter kong ong kumnu kumta lari ki patba ki dang ting ya ki ba kum kita ki jaj Emily ki ba berngem yo patba ka pen pau bagi patba ki dang sate merau ha ka jingmut ke jing perhan tarang i kwa ban lau ban lot ya kata ka jing te merau balingin ting Hana ba pinter kong. Oh, upat ba uciet. Nakata san klikis na. Uni upat ba ngi kwa udai bano upat ba ubastar, ubasyampang, ubashlur. Uban ong ngi bakum kita ki Emily ari. Habaya piru ngidang jit mangi. San snem. Piwan tuklar no mapi. Yang yanungan jit MDC. Yanungan jit Emily. Habaya pingi jit papin syakri nam ta santri kisnam pimnong uken rat ujongi bonon ban perten yang banong balai pim kersyan unu kandidat pet ha piru sa stang lai snam menta wan keren he seni kot ka san snam ngin bread ya piru kata kadai kabangi ngi kwa upat ba un soto ya la ka jong kapor kay ka baca ka election MP ka bala dan goi ka long kami kepada ni wiu kun senrang ubalong nongkit kam ubah hakmat jong seng NPP uniu kun ulong ela ka kami mai akwa ban pen kemau ya pi bangadiu nong elam ubah hakmat jong seng NPP pin hap ban kersan bet ya ka seng NPP dalong kumnu ru nakam taka buram ka jong kun ndrei te mai ngalaja buram ban pin peleranya kata ka kami kala snapet banan lapoi ka singi tabut Utau kun lepin kan mau piang ong mei pet mo shibit te piap tepe ha ka kot. Namar ngedei unong elam ubah kemat jong seng NPP. Kumno kata ka kemi kala jiwa. Kata ka kemi kala kun. Ailat yang bangan jit ya ubah ka mensim jong ka kwa. Ailat yang bangan jit ya ubah ka mensim jong ka mon. Ya ubah ka mensim jong ka hun. Ngam tip langan dang yon em kalat sesisian ban le tabut. Kisngi kisnem ki jonga kilanang yahat ngam tikna bangandang imbyang sakaway ka election alat namar kata bangan di tap ya ubriu baka mensip jonga ka kwa leni ka party ka banganga kwa batongan late ban tap hau pra Nakaliang uba ban perkat kumusam la katan ding ye da ka pan jingkershan na kipat ba uloong baudan ka jingkit kli ban kentiu ya katan lingba ka sanima sansima ka bakhud ngampak judan benta meno Hakata ke sanima sima dan yang empat jubat mic dan yang ke platform dengan kenbas election yano hendra kedai ke sin ke banengkong ke bangat terang ke bangat seliang bandrung cek ke jeli jong ke politics hei namar jong ke nongrem jong ke parti kata kedai ke clean politics kedai halor jong ke benta ke bangat kumusamla ramba ngaong lada ngami Hakum kena kepor, haka saw kasen, haka jat penriu kejami, kama pria kendu, ya kata kejing hamtam, hak bedai, pat ke bangsap, ke bampong.
Kuntang ong lanang mi hakani kepor. Ong lanopat ngan mi kum tau samla ubdang biang kata-kata keperkat keperdan lanang mi kum hakani kepor. Ong lanopat ngin mi ane stang kajing babe ba kajing kan mau. Ya i presiden rangba iba long kum tau nongelam ubarabba bau belai ulah sei nakani ka chat benriu ka jongi hakani ka cuk ka bamenta hamnyar banyo ya kemudian nong yalam berat dan sisa ya tak thong banura ya ke jingla ha ke jela me kala jingi hamtam ha ke bedai ba ke politics ngadon ya kata ke donut ngadon ya kata ke mensin ya ke jing ngau ke kini na ke benta ke ka than ke area dingyai ki jongi dagi pau teli kisnam nila yo ya kita kinong ni kemat Kibalong kita gendong yalam Kijongi Handralan ngapet ya kani kathan Kadong kajongi Kibun kilong ying longsam kibilang duk kibilang turduk Kibilang bun Kisnong kitau Kibilang dongkam Ikam penroy Lalu ngipet hadu ka skul Hadu ka hospital Lalu ngipet Hakiwai kiwai ikam penroy Ngilang i bakal kathan ke area dingyai Wadlar ka day ka siyong, kabaya jam, kabaya kap, ba't ka tayo ng baksor, hanray, hangi kalong kong kasinrong. Kata kikam penroy kibadan hangi, kimlang kikam penroy, kiba aji mentoy, kiba pura, yukpad ba, yakin nong siyang sinong. Leha kini kapor kumutaw kandidat, ubadon, ya kata ka donut, kaminsim, pan may sikmat, pan yat ray rekat ba't ka party. Tamba, lada bim aibat, yang kita kebor, penganlong kumu MDC, nakani kathan kadong, ngan omla, banyak saat, banki, nakamanta ka kasyon, jong kacat benri, jong kathan ka area, diniyay ka chongi. Ang sulong tan mustesyo, umbangan omla, banki, tayo na takadaw, ngakot ngayawer, yapi kipada kinang seksnong. Ada itang sama ramba, kemudian biang kejumut kejumut berkat, kemet kepat kena klaim kerasat, kumtang khot ngawir japi, bapin ay kata kejimpen kubur kejongpi, upad ba kenang, penganla, banki, banyak saat, nak mentakan ikat han, kejongi. Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukam shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Kakot ka kia. Kan nutrition bakam bhag, kajing im bakam bha, pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.